Mahte daw kaba 28 daw kaji 20, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu. Dai hta kaga yu mu, lamu ga a prat htum hkra, ngai nanhte hte rau dinghpring anga nga na nngai law, ngu nna shanhte hpe matsun dat mu ai. Karai Kasang hpe tsawra ai hte mungga madat aten jaw la ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa, ngwipyaw kabu gara, chyeju hpring tsup nga malit ga law. Dai amu hpe shabyin ya na gaw Yehowa Karai Kasang rai nga ai. Mahte daw kaba 28 daw kaji 20, ndai chyum ga gaw, Yesu si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai hpang, shi a sape ni hpe tsun matsun ai matsun ga, namhtet ga langai re. Matut nna Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai an nau ni hpe mung tsun matsun da ai lam rai nga ai. Kaja wa teng teng Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai ni hte shi gaw lamu ga a prat htum hkra dinggrin rau anga nga na ngu ai ga sadi gaw, kamsham ai an nau ni a matu awng padang lam n-gun kaba rai nga ai. Shi hte rau n rai jang, akyu rawng ai amu anhte hpa mung galaw lu na n re, chye galaw na mung n re, kam galaw na mung n re, lu galaw na lam ma n nga ai. Shi hte arau rai jang she, Hkristu a sakse tai lu na re, sape shatai lu ai sape tai lu na rai nga ai. Nawku hpung kata hta Hkristu hpe n lu ai ni lawm taw nga ai majaw, sadi maja nga na matu, kasa Yuda a shagun laika daw kaji 11, 12 hta Hkristu hpe n lu ai ni gaw, nambat langai, Kain a lam hta e hkan ma ai. Tinang a galaw ai gaw shut taw tim, jaw dum taw nga ai. Tinang a hkungga gaw sumsing n hkrang, manang a hkungga hpe sumsing garai hkap la ya ai hpe mu jang, myit manawn, myit ka-un nna, asak gyam madang du hkra galaw taw ai ni. Nambat lahkawng, Balaam a lam hta gumbawm ma ai. Lachyum gaw, hpung hta shabri shabrai hpe machyu nna galaw taw nga ai ni hpe ngu ai rai nga ai. Nambat masum, Kora a gumlau gumle ai amu hta lawm taw ai. Tinang a ningshawng ningla, ningbaw ningla ni hpe gumlau ai, manawn ai. Mawshe hpe manawn ai. Ning re ai majaw, Kora htinghku htum mat ai. Nambat mali, tinang a hkum sha jau la ai sagu rem ni mung re. Ndai gaw nbung e shapoi nna marang n rawng ai sumwi ni re, ngu nna mungga hta tsun ai. Marang grai htu na zawn, akyu grai wa jaw sa na zawn rai nna, kaja ja rai wa jang, marang gaw n lawm ai, nbung e shapoi ai sumwi re, ngu nna tsun ai. Dai gaw hpa majaw dai zawn byin a ta? Hkristu hpe n lu ai masha rai nga ai majaw rai nga ai. Dai majaw, Hkristu hpe n lu ai hpung kata na masha ni gaw, dai hte bung ai ni rai nga ma ai. Dai ni, nanhte hte rau dinghpring anga nga na, ngu ai ga sadi wunli hkam la lu ai hte shi a sakse ni atai nga lu na matu gaw, Yesu Hkristu hpe kaja wa lu la nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung lu ai ni atai nga ga law, ngu nna Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la nngai. Shi dinghpring rau nga nga na ra ai. Hkying dan 9 matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan 9 matu gaw